binyɔ. Ipipangonda sawa o Frensi, batudu ba mbua, batopedi ba maniyama sawa o Frensi. Kala boso na matimisele binyo bese di tala masuma onyola idube lolonde enomba juki alanyu dibati dia semba omunu di mwa komba Frensi. Etomne dube. Etomne dube. Abana bam batiki na sompete binyo bese na lubusi likoke likoke na ponde osona wumse ndeka mama te mutonzi bana bao bese nasi usa otunge omunundi nde nasi pepele binyo bese ne nsondi na biso na binyo dikwali busu na busu ibandi ya mbwasu ibenyonga bana bao bese na bina mongele na mitokisame nde kanya muloloma nyanyasa na senga nde binyo nde mbape na tomse sangwasu moma miandolo niendimanya losi na sangwasu momene a pombenge otese tete dinamanga kamisoma kamisomao na matoi mao na wanda na wana nde binyo mwenzi mwa ndolo na musango na nalango epe binyo na nyasa na mbamene isoliwa mombe masu pe matelande nya bato bese ibe na we o ndungame biwa na bato bese na sombi no bese. Etome dube! Etome dube! Oetona oetona munyanga mukolo bonanjo. Oekona oetona munyanga mukolo bonanjo e mike meweni. Oetona oetona munyanga mukolo bonanjo. Oetona oetona munyanga mukolo bonanjo e. I? Oetona oetona munyanga mukolo bonanjo. Oetona oetona munyanga mukolo bonanjo e. Eh, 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 eh. Ekikila ye. Biso.